Théramène, et quitte le séjour de l'aimable Trésène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois, éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'au lieu qui les peuvent cacher. Théramène, et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher? Déjà, pour satisfaire à votre juste crainte, j'ai couru les 2 mers qui séparent Corinthe. J'ai demandé Thésée au peuple de ces bords, où l'on voit l'Achéron se perdre chez les morts. J'ai visité l'Élide et laissant le Ténard, passé jusqu'à la mer qui fit tomber Icare. Sur quel espoir nouveau, dans quel heureux climat, croyez-vous découvrir la trace de ses pas? Qui sait même, qui sait si le roi votre père veut que son absence on sache le mystère? Et si lorsqu'avec vous nous tremblons pour ces jours, tranquilles et nous cachant de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée. Hippolyte, cher Théramène, arrête et respecte Thésée. De ces jeunes erreurs désormais revenues, par un indigne obstacle qui n'est point retenu, et fixant de ses vœux l'inconstance fatale, Phèdre depuis longtemps ne craint plus de rival. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir, et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Théramène. Et depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux si chers à votre enfance, et dont je vous ai vu préférer le séjour au tumulte pompeux d'Athènes de la cour? Quel péril, ou plutôt quel chagrin vous en chasse? Cet heureux temps n'est plus, tout a changé de face. Depuis que sur les bords, les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphae. J'entends de vos douleurs la cause méconnue. Phèdre ici vous chagrine et blesse votre vue. Dangereusement rentre, à peine elle vous vit, que votre exil d'abord signala son crédit. Mais sa haine sur vous autrefois attachée, où s'est évanouie, où s'est bien relâchée. Et d'ailleurs, quel péril vous peut faire courir une femme mourante et qui cherche à mourir? Phèdre, atteinte d'un mal qui s'obstine à terre, laissant fin d'elle-même et du jour qui l'éclaire, peut-elle contre vous former quelque dessein? Sa vaine inimitié, Hippolyte, sa vaine inimitié n'est pas ce que je crains. Hippolyte, en partant, fuit une autre ennemie. Je fuis, je l'avouerai, cette jeune Aricie. Reste 200 fatales conjurées contre nous. Théramène, quoi vous-même, Seigneur, la persécutez-vous? Jamais l'aimable sœur des cruelles Palantides trempa-t-elle au complot de ces fers perfides? Et devez-vous haïr ces innocents abats? Si je la haïssais, je ne la fuirais pas, dit Hippolyte. Théramène, Seigneur, m'est-il permis d'expliquer votre fuite? Pourriez-vous n'être plus ce superbe Hippolyte, incapable ennemi des amoureuses de loi, et d'un joug que Thésée a subi tant de fois? Venu par votre orgueil si longtemps méprisé, vous d'être-elle à la fin justifié Thésée, et vous mettant au rang du reste des mortels, vous a-t-elle forcé d'encenser ses autels? Aimeriez-vous, Seigneur, Hippolyte ami, qu'oses-tu dire? Toi qui connais mon cœur depuis que je respire, des sentiments d'un cœur si fier, si dédaigneux, peux-tu me demander le désaveu honteux? C'est peu qu'avec son lait, une mère amazone m'ait fait sucer encore cet orgueil qui t'étonne. Dans un âge plus mûr, moi-même parvenu, je me suis applaudi, quand même je me suis connu. Attaché près de moi par un zèle sincère, tu me contais alors l'histoire de mon père. Tu sais combien mon âme, attentive à ta voix, s'échauffait au récit de ses nobles exploits. Quand tu me dépeignais ce héros intrépide, consolant les mortels de l'absence d'Alcide, les monstres étouffés et les brigands punis, Procuste, Circion et Siron et Sinis, et les os dispersés du géant d'Épidore, et la crête fumante du sang du Minotaure.
défend de donner des neveux à ses frères. D'une tige coupable, il crée un rejeton. Il veut avec leur sœur ensevelir leur nom. Et jusqu'à ce qu'au tombeau soumis à sa tutelle, jamais les feux de Timine ne s'allumera pour elle. Dois-je épouser ses droits contre un père irrité? Donnerai-je l'exemple à la témérité et dans un fol amour ma jeunesse embarquée? Théramène. Ah, Seigneur, si votre heure est une fois marquée, le ciel de nos raisons ne sait point s'informer. Thésée ouvre vos yeux en voulant les fermer. Et sa haine irritant une flamme rebelle, prête à son ennemi une grâce nouvelle. Enfin, d'un chaste amour, pourquoi vous effrayer? S'il a quelque douceur, n'osez-vous l'essayer? Et croyez-vous toujours un farouche scrupule? Créton de s'égarer sur les traces d'Hercule. Quel courage Vénus n'a-t-elle pas dompté? Vous-même, où seriez-vous, vous qui la combattez? Si toujours Antiope à ses lois s'opposait, d'une pudique artère n'eût brûlé pour Thésée. Mais que sert d'affecter un superbe discours? Avouez-le, tout change, et depuis quelques jours, on vous voit moins souvent, orgueilleux et sauvage. Tantôt faire voler un char sur le rivage, tantôt savant dans l'art par Neptune inventé, rendre docile aux freins d'un coursier doté. Les forêts de nos cris moins souvent retentissent. Chargés d'un feu secret, vos yeux s'apesantissent. Il n'en faut point douter, vous aimez, vous brûlez, vous périssez d'un mal que vous dissimulez. La charmante Aricie a-t-elle su vous plaire? Hippolyte, Théramène, je pars, et vais chercher mon père. Théramène, ne vérifiez-vous point, faites avant que de partir, Seigneur. Hippolyte, c'est mon destin, je peux l'en avertir. Voyons-la, puisqu'ainsi mon devoir me l'ordonne. Mais quel nouveau malheur trouble sa chair Eunone? Scène 2. Hippolyte, Eunone et Théramène. Eunone. Hélas, Seigneur, quel trouble au mien peut être égal. La reine touche presque à son terme fatal. Enfin, à l'observer, jour et nuit je m'attache. Elle meurt dans mes bras d'un mal qu'elle me cache. Un désordre éternel règne dans son esprit. Son chagrin inquiet l'arrache de son lit. Elle veut voir le jour, et sa douleur profonde m'ordonne toutefois d'écarter tout le monde. Elle vient. Hippolyte, il suffit, je la laisse en ces lieux, et ne lui montre point un visage odieux. Scène 3. Phèdre. Eunone. Phèdre. N'allons point plus avant. Demeurons, ma chère Eunone. Je ne me souviens plus. Ma force m'abandonne. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois, et mes genoux tremblants se dérobent sous moi. Hélas! Phèdre s'assied. Eunone. Dieu Tout-Puissant, que nos pleurs vous apaisent. Phèdre. Que ces vains ornements, que ces voiles me pèsent. Quelle importune main, en formant tous ces nœuds, a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. Tout m'afflige et me nuit, et conspire à me nuire.
prit en hauteur d'une triste famille. Toi dont ma mère osait se vanter d'être fille, qui peut-être rougit du trouble où tu me vois. Soleil, je te viens voir pour la dernière fois. Et non, quoi? Vous ne perdrez point cette cruelle envie. Vous verrai-je toujours renonçant à la vie, faire de votre mort les funestes après. Phèdre, Dieu, que je ne suis assise à l'ombre des forêts. Quand pourrais-je, au travers d'une noble poussière, suivre de l'œil un genre fuyant dans la carrière? Et non, quoi, madame? Phèdre, insensé, où suis-je, et qu'ai-je dit? Où laissai-je égarer mes feux et mon esprit? Je l'ai perdu. Les dieux m'en ont ravi l'usage. Et non, la rougeur me couvre le visage. Je te laisse voir trop mes honteuses douleurs, et mes yeux, malgré moi, se remplissent de pleurs. Et non. Ah, si vous le faut rougir, rougissez d'un silence, qui de vos mots encore écrit la violence. Rebelle à tous nos soins, sourde à tous nos discours, voulez-vous sans pitié laisser finir vos jours? Quelle fureur les bornes au milieu de leur course, quel charme ou quel poison en a tari la source. Les ombres par 3 fois ont obscurci les yeux, depuis que le sommeil n'est entré dans vos yeux, et le jour a 3 fois chassé la nuit obscure, depuis que votre corps languit sans nourriture. À quel affreux destin vous laissez-vous tenter? De quel droit sur vous-même osez-vous attenter? Vous offensez les dieux, auteur de votre vie. Vous trahissez l'époux à qui la foi vous lie. Vous trahissez enfin vos enfants malheureux, que vous précipitez sous un joug rigoureux. Songez qu'un même jour leur ravira leur mère et rendra l'espérance au fils de l'étrangère. À ce fier ennemi de vous, de votre sang, ce fils qu'une Amazone a porté dans son flanc. C'est Hippolyte. Phèdre, adieu! Un homme ce reproche vous touche. Phèdre, malheureuse, quel nom est sorti de ta bouche? Hénon, eh bien, votre colère éclate avec raison. J'aime à vous voir frémir à ce funeste nom. Vivez donc, que l'amour, le devoir vous excite. Vivez, ne souffrez pas que le fils d'un Scythe, accablant vos enfants d'un empire odieux, commande au plus beau sang de la Grèce et des dieux. Mais ne livrez point, chaque moment vous tue. Réparez promptement votre force abattue, tandis que vos jours prêts à se consumer, le vent beau dure encore et peut se rallumer. Phèdre, j'en ai trop prolongé la coupable durée. Et non, quoi? De quel remords êtes-vous donc déchiré? Quel crime a pu produire un trouble si pressant? Vos mains n'ont point trempé dans le sang innocent. Phèdre, grâce au ciel, mes mains ne sont point criminelles. Plutôt Dieu que mon cœur fût innocent comme tel. Et non, et quel affreux projet avez-vous inventé, dont votre cœur encore doit être épouvanté? Phèdre, je t'en ai dit assez, épargne-moi le reste. Je meurs pour ne point faire un aveu si funeste. Et non, mourez donc et gardez un silence inhumain, mais pour fermer vos yeux, cherchez une autre main. Quoiqu'il vous reste à peine une faible lumière, mon âme chez les morts descendra la première. Mille chemins ouverts y conduisent toujours, et ma juste douleur choisira les plus courts. Cruel, quand ma foi vous a-t-elle déçu? Songez-vous qu'en instant mes bras vous ont reçu. Mon pays,
un silence éternel cache ce souvenir. Ariane, ma sœur, de quel amour blessé, vous mourûtes au bord où vous fûtes laissée. Hénon, que faites-vous, madame, et quel mortel ennui, contre tout votre sang vous n'anime aujourd'hui. Phèdre, puisque Vénus le veut, de ce sang déplorable, je péris la dernière et la plus méprisable. Hénon, aimez-vous, Phèdre, de l'amour j'ai toutes les fureurs. Hénon, pour qui, Phèdre, tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime, à ce nom fatal je tremble, je frissonne. J'aime, Hénon, qui, Phèdre, tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Hippolyte, grand Dieu, Phèdre, c'est toi qui l'as nommé. Hénon, juste ciel, tout mon sang dans mes veines se glace. Ô désespoir, ô crime, ô déplorable race. Voyage infortuné, rivage malheureux, fallait-il approcher de tes bords dangereux? Phèdre, mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'éché, sous les lois de l'hymen, je m'étais engagé. Mon repos, mon bonheur semblait être affermi. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus, je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables, deux sangs qu'elle poursuit, tourment inévitable. Par des feux assidus, je crus les détourner. Je lui bâtis un temple et pris soin de l'orner. De victimes moi-même à toute heure entouré, je cherchais dans leurs flancs ma raison égarée, d'un incurable amour remède impuissant. Enfin, sur les autels, ma main brûlait l'encens, quand ma bouche implorait le nom de la déesse. J'adorais Hippolyte et le voyais sans cesse, même au pied des autels que je faisais fumer. J'offrais tout à ce Dieu que je n'osais nommer. Je l'évitais partout, ô comble de misère. Mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Contre moi-même, enfin, j'osais me révolter. J'excitais mon courage à le persécuter, pour bannir l'ennemi dont j'étais l'idolâtre. J'affectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil et mes cris éternels l'arrachèrent du sang et des bras paternels. Je respirais Eunon, et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence. Soumise à mon époux et cachant mes ennuis, de son fatal hymen, je cultivais les fruits. Vaine précaution, cruelle destinée, par mon époux lui-même à Trézène amené, j'ai revu l'ennemi que j'avais éloigné, ma blessure trop vive aussitôt a saigné. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachée, c'est tout Vénus tout entière à sa proie attachée. J'ai conçu pour mon crime une juste terreur. J'ai pris la vie en haine et ma flamme en horreur. Je voulais en mourant prendre soin de ma gloire et dérober au jour une flamme si noire. Je n'ai pu soutenir les larmes des combats. Je t'ai tout avoué, je ne m'en repens pas, pourvu que ma mort respectant les approches, tu ne m'affliges plus par d'injustes reproches, et que tes vains secours cessent de rappeler un reste de chaleur tout prêt à s'exhaler. Scène 4. Phèdre, Eunon et Panope. Panope, je voudrais vous cacher une triste nouvelle, madame, mais il faut que je vous la révèle. La mort vous a ravi votre invincible époux, et ce malheur n'est plus ignoré que de vous.
ciel le retour de Thésée, et que par des vaisseaux arrivés dans le port, Hippolyte, son fils, vient d'apprendre sa mort. Phèdre. Ciel. Panope. Pour le choix de maître, Athènes se partage. Au prince, votre fils, l'un donne son suffrage. Madame, et de l'État l'autre oubliant les lois. Au fils de l'étrangère ose donner sa voix. On dit même qu'au trône, une brigue insolente veut placer Aricie et le sang de Palante. J'ai cru de ce péril vous devoir avertir. Déjà même Hippolyte est tout prêt à partir. Et l'on craint, s'il paraît dans un nouvel orage, qu'il n'entraîne après lui tout un peuple volage. Œnone, Panope, c'est assez. La reine qui t'entend ne négligera point cet avis important. Scène 5. Phèdre et Œnone. Œnone. Madame, je cessais de vous presser de vivre. Déjà même au tombeau, je songeais à vous suivre. Pour vous en détourner, je n'avais plus de voix, mais ce nouveau malheur vous prescrit d'autres lois. Votre fortune change et prend une autre face. Le roi n'est plus, madame, il faut prendre sa place. Sa mort vous laisse un fils à qui vous vous devez. Esclave s'il vous perd, et roi si vous vivez. Sur qui dans son malheur voulez-vous qu'il s'appuie? Ses larmes n'auront plus de main qui les essuie. Et ses cris innocents, portés jusque aux cieux, iront contre sa mère, irriter ses aïeux. Vivez, vous n'avez plus de reproches à vous faire. Votre flamme devient une flamme ordinaire. Thésée, en expirant, vient de rompre les nœuds qui faisaient tout le crime et l'horreur de vos feux. Hippolyte pour vous devient moins redoutable, et vous pouvez le voir sans vous rendre coupable. Peut-être convaincu de votre aversion, il va donner un chef à la sédition. Détrompez son erreur, fléchissez son courage, roi de ses bords heureux, très zen et sans partage. Mais il sait que le loi donne à votre fils les superbes remparts que Minerve a bâtis. Vous avez l'un et l'autre une juste ennemie. Unissez-vous tous deux pour combattre Aricie. Phèdre. Eh bien, à tes conseils, je me laisse entraîner. Vivons, si vers la vie on peut me ramener. Et si l'amour d'un fils en ce moment funeste de mes faibles esprits